Pinilahan kan mga residente hali sa banwaan ni Daraga ang People's Caravan kan National Housing Authority o NHA Bicol na piglatag sa barangay Anislag kan parehong banwaan kasubagong aga. Pira sa mga residenteng nag-aprobitsyir kan caravan, ang 54 anyos na si Tatay Pedro Malate kan puro 4 barangay Binitayan. Istorya niya, 17 taon niya nang pig-iindaan sa iyang rayuma, kaya nagdesider ng gada siyang magpila para makapakonsulta asin makahagad naman nin bulong. Kung na mga tiana rayuma, nagbuburukol-bukol. Tapos, pag inatake po ini, dahil talaga akong makalaagi. Nag-idos-idos lang gapang. Yan po. Tapos, sa hanap buhay, nahirapan ako. Wala akong bakal bulong minsan. Pag nakainom akong bulong minsan, nakalakad ako. Nagpapasalamat ako na may libreng arog kaya na pigkataukan mga ahensya ng gobyerno na libre na wala kami pwedeng pangpatsika pa kulang na kung sa may bayad. Siring ni Tatay Pedro, atab man na nagpila sa caravan ang 65 anyos na si Nanay Rosemary Haku, kan purok sa East, Barangay Malubago, ngani maipahiling man sa espesyalista ang sa iyang esposo na may diabetes. Naghagad naman siya diretsyo nin mga pisog nin pananom na gulayon sa Daraga Municipal Agriculture Office. Maswerte po at meron akong nahinging pananim. Kasi po meron akong backyard na gusto kong taniman para may makukuhang gulay. Ay, may talong at saka yung okra. Yung iba hindi ko na alam. Pero itatry ko siyang itanim, parang may petsa yata. Ini ang primerong caravan kan ahensya sa Albay. Pira sa mga libreng serbisyo na ipiglatag ninda, iyo ang medical as in dental services, scholarship and livelihood skills training services, issuance of government IDs and document services, employment services, agricultural services, legal services as in internet services. Sa mga taga-Albayanos, huwag po kayong mag-alala, marami pa pong proyekto at programa ang NHA sa inyo po na darating. May mga 4PH program po kami at iba pa pong programa para sa mga ISF natin. Number 2, ito po ay ginagawa ng NHA upang ilapit talaga yung serbisyo ng gobyerno sa tao. At number 3, tuloy-tuloy po ang aming pag-iikot. Next week po nasa Kidapawan kami para po ibigay naman yung caravan para sa mga kapatid natin sa Mindanao. Pigpapasalamat man ni Engineer Rolando Ramos, an officer in charge kan NHA Bicol, na naging matrayumpuan sa indang pig-organisang aktibidad na obhetong maghatod nin bagong paglaom sa mga Albayano. Kakataon ko nang magpasalamat dun sa mga government agencies na actually ma'am, medyo matagal kaming nagplano nito. So may mga meetings kami na mga kinandak. So very supportive po sila. Kaya grabe ang pasalamat ng NHA Region 5 sa kanila. So ngayon nakita nyo po halos lahat po ng agency na tinap namin para tumulong na maging successful tong People's Caravan is nandito sila. So maraming salamat po. Naging posible ang People's Caravan sa pakikipagtabangan kan Department of Health Bicol Center for Health Development, Department of Labor and Employment, Technical Education Skills Development Authority, Philippine Army, Philippine National Police, Overseas Workers Welfare Administration, Social Security System, PhilHealth, Land Transportation Office, asin kadakol pang iba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.